Mili, e, posłuchajcie pogodki o trzech małych babuczkach. E, wy ich na istotę e, tą pogodkę znacie po polsku, a ja ją wam wyrządzę e, po naszemu. Hańdowni w małej anielskiej chałupie, co ledwa stoła, bywały z mamą trzy małe babuczki. Były fest chudowne, tuż se uwożyły, że pójdą do świata pochledać lepszego żywo, żywobycia. Pierwszy wraził swojej wieca do taszki, rzekł mamie, miej się mamo a podrepsił przed siebie. Daleko jednak nie uszął, bo uwidział szumną cestę z pięknych kamieni. Jako szumno cesta, rzekł Babuciek, pójdę po ni, a uidzę kany mnie za A co się stanie? Chnet po tym uwidział chłopa, co niósł o słomy. słumy. Widzą was panoczku, prawi Babuciek. Przedejcie mi pyty, ten okłocek. będzie mi się godził, jak będę stawiał chałupę. Dobre, rzekł ten panoczek. Tuż pierwszy babuciek dał temu człowiekowi wszystkie grejcary, co miał, za ten jeden okłocek słomy. Babuciek sięchnet chycił roboty. Zaczął wiązać słomę porwózkiem do patyków. Robił to tak długo, aż postawił ścianę, potem drugą, aż się mu podarzyło zrobić ze słomy małą chałupkę, a z tego był fezrot Jednak wieczór Jak wieczerzą W swojej nowej chałupce przyszedł szpatny wilk Cały dzień był na gonie We wielkucnym lesie Ale nie naszął żadnego jodła Tuż miał fest głód A jak uwidział małą chałupkę To se pomyślał No naszął rzek wieczerze Zaklupał do drzwi, A prawi mały babućku odebrzmi Co bych mógł wleźć do postrzotka Babuciek wyzdrzył przez okno, a kiedy uwidział wielkucnego szpatnego wilka, to zaryczał. Nie odebrzym ci drzwi, bo szpatny, a jest ciebie podciep. Wilk się nas nasrął, a zaryczał. Jak fuknym luftem, to ci obalem tą twoją chałupkę. Babuciek jednak furt nie chciał go puścić do postrzotka. Tuż wilk zaczął duchać gębom luft przez gębę, a fukoł, pokiel się chałupka ze słomy nie zbulała. Mały babuciek musiał uciekać, bo inaczej by go na ozaist ten szpatny wilk zeżrął. Chnet po tym drugi babuciek se uwożył, że pójdzie do świata chledać szczęścio. Żyk mamie ynytela, się. a podrepsił przed siebie. Wartko przyszą na szutrową cestę jako ta cesta je przyjemno. Dej Boże, co by mnie zakludziła na jakiś plac kanynądym swoich szczęści, pomyślał se babuciek. Tuż w los na tą szutrową cestę, a wszedł chłop, co niósł na plecach kupa patyków. Witajcie panoczku, rzekł Babuciek, nie przedalibyście mi pyty tych patyków. Chciałbym z nich postawić chałupkę. To sztoć, że ja, rzekł chłop, a Babuciek mudał wszystkie grajcary, co ich miał w geltaszce. Chnet się chycił stawianiu chałupki z patyków, najprzód ich pożarzą, potem poprzybijał ich ku sobie, a roz dwa Hałupka z patyków stoła przyceście. Jak jeny babuciek powiesił dwieże do bantów, przyszedł wielkucny szpatny wilk, zaklubął na dwieże, a zaryczał. Mały babuczku, odebrz dwieże, a pójdź mnie do postrzotka. Jak mały babuciek wyzdrzył przez okno, to uwidział wilka, a mużyk. Nie odebrzym ci dwieży, bo bozie szpatny, a zły. Wilk się nasrął, a zaryczał. Jak ci tutaj fest fuknem luftem, to ci tą chałpinkę hałp z bólu. Mały babuciek się fest wylękął, ale nie puścił wilka do postrzotka. Tuż ten podciep zaczął tak fukać, a duchać, że chałupka się zaczęła gibać. Potem wilk zaczął fukać jeszcze barży, a barży, a z, aż zbulął tą chałupkę z patyków, co ją babuciek nie postawił. Mały babuciek musiał uciekać, bo inaczej by go ten szpatny wilk zeżrął na wieczerze. Chnet po tym trzeci babuciek se ułożył, że pójdzie do świata chledać swojego szczęścia. Wraził jakiś wieca do taszki, a rzekł mamie, miej się, a poszł przed siebie. Za jakiś czas babuciek naszał wąską cestę, jako cicho cesta, rzekł są do siebie babuciek. Sąże się ciekawy, na co na ni natrefim. Za jakiś czas uwidział chłopa, co szło naprociw, a wiózł stoczki, co w nim miał cegły. Witam was panoczku, rzekł babuciek, przedalibyście mi te cegły? Postawiłbych se, na nich, se z nich chałupkę. To sztoć, rzekł ten chłop. Babuciek doł mu wszystkich swoich Grejcary za te cegły, namieszał Maltę w Kajfasie, a zaczął układać cegły jedna po drugiej. Za jakiś czas postawił se chałupkę, murowaną, maluczką, ale dla niego była ganz dobro. Jak jeny babuciek skończył ją stawiać, przyszł z lasa, z lasa szpatny wilk zaklupał do dwieży, a Fez zaryczał. Mały babućku, odebrz dwieże, a późmie do postrzotka. Babuciek wyzdrził przez okno, uwidział wilka, a rzekł. Nie odebrzem ci dwieży, bo się podciep. Wilk jak to usłyszał, to się Fez nawstrął, a zaczął ryczeć. Potem prawi. Jak ci duchnym na tą twoją chałupkę, to ci ją um chnet obalem. Tuż fuknął luftem z gęby, wiela miał siły. Potem jeszcze roz, a jeszcze ale chałupka furt stoła. Fukał ze czterdziu godziny z każdej strony, no ale nic, mury stoją, a Babuciek schowany za nimi. Wilk już nie miał siły duchać, tuż w los na dach, a wraził łeb do kumina. Wraził, że już nos do postrzotka, straszył babućka wilk, ale Babuciek się nie był, a prawi. Wlazł, jak nie poradzisz. Potem wilk zaryczał, wraził, że już do postrzotka uszy. Pójdź, pójdź, aż Uż na ciebie czaką, robił se na mały babuciek. Wraził, że już z aj swojej szłapy, ryczał wilk. Tuż dobre, prawi babuciek. Uż żech je cały w chałupie, prawi wilk. A zjechał dołu do chałupy kuminem. <laughs> ale jak się, ale jak już był, do, był dołu, to zaczął przeogromnie ryczeć, bo mały babuciek postawił mu na fajerze wielkucny garniec z wrzawą wodą. Tuż wilk uciekł z patki kuminem na dach, a dali do lasa, bo inaczej by. Się nie był bo inaczej by się był uważił. Kany wil uciekł, to żaden nie wie. Snoci tam, kany rośnie pieprz, a mały babuciek sebywał we swojej murowanej chałupce jeszcze długi rok.